Ia selebrasan lorong mundial trabalhador timoruan sira exige governo hasai salário mínimo ba dólar atus ida 50. Confederação Sindicato Timor-Leste Hamuto ko trabalhador sira celebra o lorong mundial trabalhador nebe munu ya lorong ida fulan maio ne ho atividade marsa husi bemore to palácio governo. Ia celebrasan lorong mundial trabalhador ne ka estel hamuto ko trabalhador sira exige governo atu hasai salário mínimo husi dólar atus ida sanulo rasin lima ba dólar atus ida lima nulo. Trabalhadora Olga Soares husu governo hasai salário mínimo tamba dólar atus ida sanulo resin lima ne la suficiente ba necessidade moris lor lorongia. Ami feto malu se rebe ma ka iha di trabalhador domestika nia iha Timor Laran. Ami akara katoba governo fon ne pratu tauma tamba aminia salar ne atu amenta 150. Ida ne ma kami iha kara kami feto malu se rebe servisu todamba malara ma husu ba governo mane. Tamba ita kair 100 ni ita tamba ya loza laran la totan bornali. Da fosmos agora caro, mina agora caro. Neve ida ne escola mas ame selu la hoto ida. Da la ruma ame fodi tan maluk sternian mak foi na menta ame niwan sira ba escola. Presidente Asociação Construção Nebe Hamahan Ang Ia Castel, Roberto Guzmão, HTT, papel trabalhador sira importante ia desenvolvimento Timor-Leste. Papel importante makne, nasang ida nebe atu sai buras, nasang ida nebe atu sai matak, nasang ida nebe atu sai sidari, importante mak trabalhadores ninia participação ia desenvolvimento nasang. Dan ini subsidi baema lideransa baema nai ulun sirane oin debate oin halu aprovasan oin debate oin halu promulgasan husi presiden republika mai be trabalhadores kanu halu izensia 12 anos 15 anos sana nungka mat ne makita bolu dihansakan injustisa diskriminasan salari minimo idane laos foi makakilar kada tinantina sempre hakilar 115 12 anos sana mantempo sa maybe agora am hakila ra am hakara hasaba 150 maybe ita revisão lei trabalhadores tina rua tenga halo revisão maybe governo nunca mais atalo revisão ne dunia am husu governo tenga hasa 150 150 ne la usat para hosing 150 tina tina ita tenga halo revisão lei atbele hare nini impacto ne saida realidade mo si ha base necessidade básica não é aceptável. La bele resolve para trabalhar não é problema. É uma hakilar na fatin kata. 150 tina rua tem halo revisão ita se hasa aliuta ida ne. Antes ne valor salário mínimo dólar atus ida 50 ne. Hetang ona concorrência e a negociação no consenso tripartida e a Conselho Nacional do Trabalho ne BCFOP representa o governo, CCITL representa empregador, no CAISTL representa trabalhador. Equipe cobertura, CMN.